Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Sekarang kita berlokasi di anak sungai. Sungai ini berletak di daerah Kuku, Kabupaten Enrikang. Jadi kita akan coba spot ini. Kali ini saya bersama rekan Wowong, Bang Iwan. Juga bersama rekan saya Boy Reski Fishing. Sementara dia fokus mancing, bro. Oke. Cuaca kali ini, bro, habis hujan, jadi sementara ini agak-agak reda lagi. Jadi kita akan coba mancing di sini, bro. Oke. Mancing gokil. Oke, teman. Kita akan coba spotnya. Jadi kita gunakan umpan cacing. Di sini dua macam cacing, bro. Cacing merah, cacing hitam. Jadi kita gunakan yang hitam dulu. Makan. Strike. Wow. Lihat jorannya, bro. Kita cuma dapat ikan tawes. Ya, lumayan, bro. Kita coba lagi ya. Mudah-mudahan dapat lagi tawesnya atau nilainya yang lebih besar lagi. Oke, bro. Mantap. Kali ini kita mancing kehujanan, bro. Namanya berusaha. Joreknya, lampunya di pinggir aja, nggak jauh. Makan, mas, bro. Ya, strike.
kita dapat lagi tawes bro. Rupanya hujan-hujan mancing banyak tawesnya. Oke, mantap. Kita dapat yang lebih panjang lagi bro. Oke, Mas bro, ini lebih panjang daripada yang tadi. Wow, lumayan. Rupanya kita strike tawes. Oke Mas bro. Oke, saatnya kita balik kanan ini Mas bro. Berhubung sudah sore sekali ini, jadi kita akan balik kanan bro. Jadi alhamdulillah ada 2 jam saya mancing, dapat 3 tawes. Tapi ya cuaca sebenarnya hujan, jadi cukup sampai di sini aja. Kita mau balik ini. Oke, jangan lupa like-nya bro, share and subscribe-nya, dan tunggu video selanjutnya dari saya. Oke, salam satu hobi, salam mancing, mancing mania semakin hoki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.